Salam sejahtera, nama saya Olsingi. Nomor matrik saya ialah C21A2411. Sekarang, saya akan membentangkan metodologi penyelidikan tajuk tulisan cabaran seni kaligrafi Cina kepada masyarakat Cina di Malaysia. Isi kandungan. Tajuk yang disenaraikan dalam isi kandungan akan dibentangkan sebentar nanti, iaitu dengan tajuk pengenalan, penyataan masalah, persoalan kajian dan objektif kajian, kepentingan kajian, tinjauan literatur, metodologi, analisis data, serta kesimpulan. Pengenalan. Seni kaligrafi Cina merupakan salah satu tulisan yang lama muncul di dalam dunia ini. Dalam kajian ini akan menerangkan cabaran seni kaligrafi Cina dalam kalangan masyarakat Cina di Malaysia. Penyataan masalah. Menurut Makmur Haji Harun dan Muhammad Buhari, Lubis 2014, seni kaligrafi Cina merupakan seni pengembangan tulisan Cina yang dilestarikan sebagai penyampaian maklumat berbentuk simbol dan falsafah huruf yang dilakar melalui tulisan orang-orang Cina. Walaupun perkembangan seni kaligrafi Cina telah diwaris dengan keadaan yang baik dan seni kaligrafi dianggap sebagai seni penulisan yang estetik, tetapi dalam perkembangan seni kaligrafi Cina zaman kini masih dilupakan. Tujuan kajian yang saya kaji adalah mengenal pasti cabaran seni kaligrafi Cina dilupakan pada zaman kini. Persoalan kajian. Dalam bahagian persoalan kajian, saya terdapat dua persoalan, iaitu apakah perkembangan seni kaligrafi Cina kepada masyarakat Cina dan apakah cabaran seni kaligrafi Cina dilupakan pada zaman kini. Untuk objektif kajian untuk kajian tersebut adalah mengenal pasti perkembangan seni kaligrafi Cina kepada masyarakat Cina. Kedua, mengenal pasti cabaran seni kaligrafi Cina dilupakan pada zaman kini. Kepentingan kajian. Kepentingan kajian kepada kajian tersebut adalah dapat mengetahui berbagai cabaran yang menyebabkan ketinggalan seni kaligrafi Cina. Selain itu, kepentingan kajian yang lain adalah mewujudkan perkembangan dan mengekalkan seni kaligrafi Cina. Hal ini juga dapat meningkatkan pemahaman tentang perkembangan seni kaligrafi Cina. Begitu juga, hal ini juga dapat mengetahui secara mendalam tentang budaya serta sejarah seni kaligrafi Cina di Malaysia. Hal ini bertujuan untuk meningkatkan kesedaran untuk mendorong perkembangan kreativiti dalam seni kaligrafi Cina. Tinjauan literatur. Tinjauan literatur bagi kajian tersebut mempunyai tiga fokus. Yang pertama adalah perkembangan sejarah seni kaligrafi Cina, dinasti Han dan dinasti Tang. Menurut Cha Ying 2019, kaligrafi Cina tulisan artistik yang digayakan bagi aksara Cina, bentuk tulisan Cina yang menyatukan bahasa yang dituturkan di Cina. Kaligrafi dianggap kedudukan paling tinggi antara seni visual di Cina dan menetapkan piawaan untuk menilai lukisan Cina. Menurut Martin Joseph Powers and T. Shang 2016, menyatakan semasa dinasti Han, kepentingan menulis untuk kerajaan yang baik telah diiktiraf secara meluas. Dalam fokusnya kepada The Analysis of Character as an Explanation of Writing, Shouwen Jiezi, kamus pertama Cina, Xu Sheng memberikan pandangan pada masa itu tidak mempunyai pemerintahan dari golongan bangsawan dengan turun-temurun setelah dilakukan di negara lain pada zaman yang sama. Lepas dinasti Han, dinasti Tang juga menjadi salah satu dinasti yang amat mempengaruhi bidang seni kaligrafi Cina dalam perkembangan sejarah seni kaligrafi Cina. Menurut McNair A. 1995, menyatakan bahawa walaupun model untuk kaligrafi bergaya dan untuk aksara yang ditulis dengan betul telah wujud sejak sekurang-kurangnya dinasti Han terakhir 25 hingga 220, hanya di dinasti Tang telah mewujudkan kepentingan seni kad dan oktografi kepada kejayaan dalam peperiksaan menjadi eksplisit. Fokus yang kedua bagi tinjauan literatur adalah gaya dan teknik dalam seni kaligrafi Cina. Menurut Eduardo Falzoli 1987, terdapat referensi terkait perkembangan awal kaligrafi Cina selama dinasti Han. Dinasti Han menyaksikan perkembangan teknik-teknik baru dan standarisasi gaya tulisan. Pada period ini, teknik-teknik dasar seperti pilar dan air berkembang yang menjadi dasar bagi gaya-gaya kaligrafi yang lebih kompleks di masa depan. Menurut Stephen Owen 2020, menyatakan bahawa pada masa dinasti Tang memandangkan seni kaligrafi Cina sebagai ekspresi seni yang setara dengan puisi dan lukisan pada masa itu. Penekanan harmoni dan keseimbangan dalam tulisan kaligrafi mencapai tahap yang tinggi selamanya. Selain itu, tinjauan literatur bagi fokus yang ketiga dalam kajian tersebut adalah peranan kaligrafi dalam budaya dan masyarakat Cina. Menurut Kak Ilya di 2022, kaligrafi Cina bukan hanya dipandang sebagai seni visual sahaja. Ia juga dilihat sebuah karya seni serta ia juga dapat dikesankan dalam aspek kesihatan manusia secara tidak langsung, seperti dapat merasakan otak dan emosi dalam keadaan tenang dan sebagainya. Menurut Cheng 2001, menyatakan bahawa kaligrafi menyambungkan dengan unsur seni dan falsafah Taoism, Confucianism dan Buddhism. Setiap uratan dan bentuk huruf akan mencerminkan keharmonian alam semula jadi dan keseimbangan dalam penulis. Hal ini menjadikan kaligrafi sebagai alat penting dalam meditasi dan refleksi spiritual serta simbol kebijaksanaan dan ketenangan. Tajuk yang akan dibentangkan adalah metodologi. Kaedah penelitian digunakan dalam kajian tersebut ialah persimpulan soal selidik. Pengumpulan data dalam kajian ini dijalankan dengan borang soal selidik dengan secara talian dengan menggunakan laman sesawang Google Form. Data yang dikumpulkan akan dianalisis dengan secara teratur dengan terperinci dalam bentuk jadwal dan graf. Saya akan membentangkan tentang tajuk analisis data. Di bahagian analisis data saya terbagi dua bahagian, iaitu bahagian A dan bahagian B. Bahagian B di bawah terlibat tiga jenis, yaitu jenis responden, tahun pengajian responden, serta fakulti responden. Untuk jendela responden, saya terdapat 24 orang perempuan atau 75% responden perempuan. Manakala untuk lelaki, saya hanya terdapat 8 orang lelaki atau 25% responden lelaki. Untuk tahun pengajian responden, saya terdapat kategori tahun ketiga, iaitu 20 orang atau 62,50% responden, iaitu nilai tertinggi dari tahun pengajian responden. Manakala untuk kategori tahun 4, saya terdapat hanya 1 orang atau 3,10% responden. Ia merupakan nilai yang terendah dalam tahun pengajian responden. Seterusnya adalah bidang responden mengikuti kategori fakulti. Dalam keseluruhan 32 orang, saya terdapat 25 orang atau 78,10% responden di kategori FTKW. Ia merupakan nilai yang tertinggi dalam keseluruhannya.
Manakala untuk kategori FBI, saya hanya terdapat 3 orang sahaja atau 9.40% responden. Ia merupakan nilai yang terendah dalam keseluruhan. Saya akan masukkan analisis data dalam bahagian B. Untuk bahagian B, kategori pengetahuan seni kaligrafi Cina responden, saya terdapat sebanyak 28 orang atau 87.50% responden mengetahui seni kaligrafi Cina. Manakala hanya 4 orang atau 12.50% responden tidak mengetahui seni kaligrafi Cina. Untuk pengalaman pembelajaran seni kaligrafi Cina responden, saya terdapat 18 orang atau 56.30% responden tidak pernah mempelajari seni kaligrafi Cina. Manakala hanya 14 orang atau 43.80% responden benar mempelajari seni kaligrafi Cina. Untuk persetujuan kemajuan teknologi merupakan salah satu cabaran daripada responden. Sebanyak 14 orang, yaitu 43.80% setuju dengan pernyataan tersebut. Manakala hanya satu orang sangat tidak setuju, yaitu 3.10% tidak setuju ke pernyataan kemajuan teknologi. Merupakan salah satu cabaran menyebabkan seni kaligrafi Cina semakin dilupakan pada zaman kini. Seterusnya, untuk perubahan budaya, sebanyak 16 orang, yaitu 50% setuju dengan pernyataan ini. Manakala hanya 0 orang sangat tidak setuju dengan 0% dengan pernyataan tersebut. Ia merupakan nilai terendah dalam pernyataan dalam kategori tersebut. Untuk kategori kekurangan minat belajar dalam peratusan persetujuan, sebanyak 14 orang, yaitu 43.80% responden setuju dengan pernyataan tersebut. Merupakan nilai tertinggi. Kalau hanya 0 orang sangat tidak setuju dengan pernyataan tersebut, yaitu merupakan nilai terendah dalam pernyataan tersebut. Untuk kategori kekurangan guru pelayakan, sebanyak 15 orang sangat setuju dengan pernyataan tersebut, yaitu 46.90% responden. Manakala hanya 0 orang tidak setuju dengan pernyataan tersebut. Ia merupakan nilai terendah dalam pernyataan tersebut. Untuk kategori kekurangan bahan atau alat seni kaligrafi, sebanyak 20 orang atau 62.50% setuju dengan pernyataan tersebut. Manakala hanya 0 orang, yaitu 0% sangat tidak setuju dengan pernyataan tersebut. Ia merupakan nilai terendah dalam bahagian tersebut. Kesimpulannya, dalam kajian tersebut, pengkaji terdapat 2 objektif kajian, tetapi dalam kajian tersebut, pengkaji hanya menerangkan objektif kajian 2, yaitu mengenal pasti cabaran seni kaligrafi Cina. Tujuan kajian tersebut dijangkakan adalah membantu masyarakat Cina untuk mengekalkan budaya warisan Cina. Begitu juga, hal ini juga dapat mempertahankan warisan seni budaya kaligrafi Cina ini dapat membangkitkan maju lagi pada generasi yang akan datang. Itu sahaja daripada pembintangan saya. Sekian, terima kasih.